Assalamu alaikum. Aijja 29 tarík januwari 2025 bucbaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrut añára sai aijjar hóboror surhi ókkol. Indiya decót Rohingya fuain ókkolore fonná foribár cúzuk dibolla Indiya sorkarore aros goijjé dé yián zana giyé. Bormar sorkarore hátiyar ókkol modot de dé yián bondó goríbolla Bormar Borma Campaign UK ttún aros goijjé dé yián zana giyé. Arkanor bordaror elakat asé dé aró hoekkán gáñthire Mog bagiye dokól goijjé dé yiánore zana giyé. Aikkafot asé dé musolman ókkolore militarit gólibolla becá-becí zur gorédde yián Aikkafor manúicor riport onuzayi zana giyé. Rong Koriyar mazé ekkán plingot oin dóriyore becá-becí hóti óiye dé yián zana giyé. Ebar hóboror kúlasa. Indiyar mazé asé dé Rohingya rifuzi ókkolore fonná foribólla cúzuk dibolla NGO ye Indiya sorkarore aros goijjé dé yián zana giyé. Indiya Suprim Kurtot Indiya sorkare yiánore báfa sinta gorédde bóli zanaiyé. Bormar sorkarore hátiyar ókkol modot de dé héndilla Cinar kumpani ABIC re saf dibolla Borma Campaign UK r fokkóttun duniyaire thaith thueng goijjé dé yián zana giyé. Arkanor bordaror elakar mazé asé dé hoekkán gáñthire Mog bagiye abar dokól goijjé dé yián zanaiyé. Poggu Thaing, Muting Thong Sekke, Irawaddi Thaing, Puaing, Naikrau Tong edde Tong Krau Ku Sekkeng yiánore abaró Mog bagiye dohól goijjé dé yián Mog bagi niusot zanaiyé. Uttor Koriyat ekkán plingor mazé hóthat gorí oin dóri giyói, ze plinggánor mazé becá-becí facindar ar pling soloiya ókkol accíl. Bekkúnore eksáte basai luwa giyé. Héntu ekzon ekkána gorí oin baijjé dé ibáre toratori hospitalor mazé foóñsai diyé. Yián pling meçittún uore no uçíbar age oin dóri giyói dé yiánolla bóli bekkúnore basai faijjé dé yián zanaiyé. Aikkafot asé dé Rohingya musolman ókkolore militarit gólibolla bóli militari sorkare becá-becí saf dedde yián zanaiyé. Thiañ di, soilor bossá di, héndilla aró dhoilla bodhoilla cúzuk ókkol daháiyore Rohingya nojuwan ókkolore militarit gólibolla dawot dedde yián zanaiyé. Dawotor facáfaci becá-becí saf dedde yiáno zanaiyé. Yiánolla bóli Aikkafot asé dé Rohingya musolman ókkol becá-becí sintat ar dhorot asé bóli zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde ettúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríbolla bekkúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.